Nobis 250. So nagyapon ta diri sa Cabanglasan, Bukidnon. So sa mga kunailandia, Anton Cortez, Bonnie Bird, Ken Flores, Galicia. Okay. Sa mga uban guys. 20 minutes lang. Ang iyong tama 20 minutes. Kailan yung uban? O niya, mag-istorya pa mag-uban ni Glace Mir mga 15 So minutos. 7th leg of Motor Ace Series 2024. Glace. Ganaan mag-ubog ka ng iyong pangalan kayo. Albus na may ilan. Alam ko nun. Ako lang. O ana nyo lang. Ano lang, nakahuling ko to. Ato niya, hindi na makuha ni Ma'am, hindi ko ba? Gagawin namin, ako ang ikuha niya ako. Tuwaragi po yan ah. Ala. Ken Flores and Anton Cortez, Steve Gallego. Tuwara. Ala. Steve Gallego, Anton Cortez, Garansyal, Ken Flores, akyatan. Tuwara ba eh? Nakauna, Steve Gallego. Ala. Wow, from TTT Racing Team. Para Anton Cortez on second, Garansyal on third, Ken Flores. Ayan, tuwara. Steve Gallego on the lead. Wow, Anton Cortez on second. Dikit ang laban. Dikit ang laban. Tuwara ng lupa na. Wow. Hala. Harap. Yan, Garansyal, Ken Flores. Hala. Wow. Magandang laban. Nobis 250. Tuwara. Dikit ang Oy! Error. Anton Cortez, error. Dikit ang laban ha. Steve Gallego versus Anton Cortez. Tuwara. Woo! Grabe! Wow, Galisay, kalima. Tuwara. Gandang laban, bay! Alaka! Tuwara! Grabe! Ayan! Anton Cortez versus Steve Gallego. Garansyal, Ken Flores, Galicia, kalima. Ay, purot motor ni Bonibert, purot. Ay! Malaka! Nakuha si Steve Gallego ni Anton Cortez. Agay, nakauna lagi si Anton bay. Nakauna lagi si Anton Cortez bay. Tuwara, Steve Gallego on second. Pride of Kiblawan. Nakauna, Anton Cortez. Steve Gallego on second. Ay! Nakuha si Ken Flores ni Galicia bay. Wow. Grabe yung lupad. Hop, brace ako. Ayan, Anton Cortez na on the lead. Alamay. Steve Gallego on second. Ella. Para. Wow. Ayan, Garansyal versus Galicia, Tuwara. Wow. Outside. Hala.
power mga 250 bay. Okay. Checkered flag, Anton Cortez. Checkered flag, checkered flag, checkered flag, Anton Cortez. Second, Steve Gallego. Third, Ganancial. Fourth, Galicia. Grabe, gandang laban. Ken Flores, ikalima. So, tara guys. Checkered flag, checkered flag. Ayan, Arbex Brizal. Checkered. Wow. Fritz Agbo. Checkered.